Oh, batho ba latse ba mo tsaleng ba shwa le fela ha uwa ntate mashoto bo. Ha ke tla lwa go tshepile. Ntate mashaila ke le bothatong. Oh, tsepatsa maisanyo timmamola ngwana mmalefentse. Tlhokwana la tsela Benediki ya ke tšhamonna wa mathokwane le sampotsang potabane bolana o ntate mashai ke yona ntshang ngwamanya o mashoto o thuletseng banna ba ntse ba bina kapa mashoto o emetse diwane tsa kgwedi ya pele ha mmanota itsa sebakeng bo ga ke tla lwa go tshepile ntate kgosi ya ke le bothatong. Oh, jintse ke go wena molwane mashai o seng la o tshwara kepa lona o seng la o tshwara kepa fifing la pula mashai o sa tlabe o tšheke le mabitleng o sa tlabe o tšheke le masapo a bonkgono mashai ka ona o tla laola bana ba mangwe ba le dingaka tsa ona bjale tsena di sa laola ka masapo a batho ba shweleng di laola ka ditaola tsa dikgaketla tsa dikolopata tsa lewatle mosekwana wewe ka ke tla lwa go tshepile ntate kgosi ya ke le bothatong. Oh, mashatwa ke se sainlo selekane ke ntse ke kgala ke manganga eme mona ke binele o mokgwateng kgala ke binela ke ya pesa dikgwehla tsena di tsebe o lla ka tsebeng o ga ke tla lwa go tshepile ntate maimela ke le bothatong. O mashotwa ke ipatetse ngwana maria ba kwena ke mokwena o mashotwa nkabela le kgale ke itse le monsena kgale ke tsena difole mona ke di binele banna ke itse ba di pheuile kgantate tefo o ntshe kgomo banna mashotwa ke kae hapela godimo sekola ke sena thabana sefaga we ga ke tla lwa go tshepile ntate maimela ke le bothatong. Oh, badisa ka sella ka maetle